ƀơ̆ng đang yơh, sorry, mơ̆ng ƀơ̆ng đang anai. Anai, ƀơ̆ng đang anai. Anai, đang, pơ anai đang. Anai, đang anai. Ƀuh anai, ih năng ƀuh anai. Ƀuh anai. Yơh. Ƀuh kŏ anai. Kâo anai kŏ. Yơh. Ơ, anai dŏ anai. Napa? Hăp tong. Nhŏng. Tong. Snap. Mă kơ mă kơ. Mă kơ. Ơ. Kơ anai. Anai, ƀơ̆ng krep. Hă? Ui. Đa yơh. Ừ. Mơ̆, kơ đa ôh. Kơ đa ôh. Pleh ñu lăng anai, pleh kiăng anai. Tơ anai ñĕt tơ̆ng, rao lĕ ñĕt. Ai, ñĕt yang ñăm đang wa, yang u, yang u, yang u, yang. Pô plơi đe ñĕt ih, pơ anai ñĕt thâo, ñĕt đĕ. Hmâo ih ôh anai. Sĭ mơ̆n lĕ, čă Trung Quốc sĭ ih. Ta phung plơi, hmâo nao ta đe. Mŏk, hiam đe, lăng. Whew, very nice. Tơ, đang tơ, đang ñĕt, hă, gleh ôh. Đang tơ, đang tha, đang ñĕt kai săn đơi. Ñĕt brŏ. Anai, anai. Hiam. Đang tha ta ñĕt rŏ ñĕt hla lĕ. Ñu mŭk. Anai kơ phara anai. Anai bla tơ Vancouver anai nè, ñăm đu lĕ ñăm anai Vancouver anai. Tơ tỉnh pơkŏn anai ƀăng ôh Vancouver anai. Vancouver đu lĕ anai kơ čă lu lĕ, thành phố prŏng lĕ. Prŏng soh thành phố anai lĕ. Ta pơdjai ñu bla, hmâo prăk ču sang lĕ. Sang măk anai. Ñăm đu lĕ ñăm anai, pơ anai anai, ta čang yang hmâo gĕt, hmâo čŭp sep, čŭp sop kar dŏ Việt Nam anai. Boh nông hmâo mơ̆n wa. Anai nè. Anai nè, ta păn đô nè, tŭp anai nè, ƀuh yơh. Anai nè. Anai, hmâo čô ƀơ̆ng. Hmâo čô ƀơ̆ng hmâo tơl anai. Măk kơ tơtăt đe măk. Yom đe ñu blang anai. Pơ ta đe hĭ. Krơ̆ mă pĕ pô ta. Ơ. Hello, pô kơ lĕ ih păng ƀing gơyut gơyâo ayŏng adơi ra. Anai, huă suai ƀơ̆ng ñăm phung kơ anai, phung kơ anai. Anai phung kơ yơh. Anai, anai ñăm pia. Ñăm pia pơ anai mơ̆k tang dih. Hăng pô ñu kăp nao ta đơ anai ta hăng pô tơ anai. Čuh păn dŏng hăng pô ñu. Mơ̆k hloh ñăm phung anai mơ̆k. Yom dih nua ñu anai. Huă suai yang hrơi tơ̆k anai. Anai, anai kâo quay thử lăng phim kâo anai đa anai. Anai, dua boh phim anai ƀă lĕ kâo quay lĕ, phim kâo tih yơh, phim kâo anai yơh. Đa đơi quay anai. Phim kâo anai quay mă lĕ đa đa anai, phim tih tết yơh yŭ ngŏ ñu quay čĕ anai yơh, quay tah kơ rĭ tah đa đa. Hmul, hmul, hmul ƀu, phim kâo quay anai, ơng klei, ĕp, đa ôh, ƀu, ta ôh tŏng ôh. Ñu, ta quay mơ̆ng sang ta đŏk mă, ta ƀat, ñu ñŭt, ñu ñŭt, ñu ñŭt. Ñu ƀu brui, ƀu brui, anŭn klă, phim điện thoại. Điện thoại kâo anai quay mă lĕ đa. Ƀuh ră, ƀuh kri, ƀuh kĕt mơ̆n anai, anai, điện thoại kâo anai, anai, hiam. Đa, yua kơ ñu čah krưh. Ta ñu hŏ čah krưh ôn mă lĕ đa ñu anai, anai. Quay anai, đa đơi, kơ mơ̆k lĕ. Čuh păn tuh, đô lĕ. Tih tơ mă ñu, pă mă tuh ñu. Mă kâo tih anai. Mă kâo quay tih anai. Mă kâo anai, čuh păn tuh anai. Ñu phrâo biă ƀĕ pô anai mă anai. Anai ñu tui biă, anai ñu yam yơh anai, anai. Ñu biă đĭ hăng plŏng plŏng anai. Anŭn hŏ yom tơi hŏ, huă suai hŏ, ƀai hŏ, tơ hiam hŏ. Tiếp tục kơ video kơ tih dơ̆ng, huă suai. Ƀơ̆ng phung hăng kơ čai anai, yua hŏ. Mơguah anai kơ huă suai ôh. Huă anai. Yă. Yă, kring mă mơ̆ng anŭn đôč. Mă anŭn sŏ wă. Wah. Lĕ. Lu. Klôč, rơ̆k kôl. Hă? Huă suai kơ. Wow. Ơi, huă suai ñăm ia, huă suai ñăm ia ôl lah. hăng leh ñu pŭng anai. Yua hal hăng man hăng. Ñu. Jing yơh hŏ sai. Hă sai ñăm pia. Sai ñăm pŭng kơ. Mơ̆n dih, ƀơ̆ng djơ̆ pŭng kơ. Sui sui wơ̆t. Ƀơ̆ng pŭng kơ, sui sui wơ̆t. Ƀơ̆ng kơ anai hŏ, hrăp mĭn. Wai, anai čă anai, blang hiam. Tŭ, blang. Hiam. Pơmă pơhŏp, lu lah, anai lah, truh lah hiam. Kơ blang sat dah hŏ, anai. Nah, Canada sĭ. Čă Yuan sĭ. Anai, anai, anai. 10 đô anai, anai. Tơm pŏk hă. Ƀă anai klâo pŏk, dua pŏk kơ 10 đô. Ơi. Anai, anai, anai. 10 đô, 13 sen. Đŏk lah. 17 lăng, 17 lăng. Đŏk ñu măt nó, lah anai, măt hloh, ñu blang 4 đô, ñu blang. Ñu blang 4 đô. Blang hơpŏ anai 4 đô. Pơ ta Việt Nam dih ƀơ̆ng đôč. Pơ anai blơi. Năm ôh, tŏ đang anai. Mơ̆ kơ ngui pơphat dih. Ngui pơglai. Ngui đang čư̆ čan găt anŭn anai. Tŏ kơ anai anai, yua ngui rah biă. Tăk mă mơ̆ng kuai. Ñăm pia, boh kĕt, phŭn kĕt. Nah. Kĕt glăk, anai. Tai hlăk anai. Ñu tháng 7 anai kơ anai ta hrŏng yơh. Đĭ mă krơ̆ng ñu anai hŏ li krơ̆ng anai hĭ anai đôč. Krơ̆ng anai neo anai, krơ̆ng ñăm pia anai. Nah. Su kơ đĭ wa čah tŭ anŭn su. Anai krơ̆ng prŏng anai, anai krơ̆ng kiet, anai hmăč mơ̆ rih anai, anai. Krơ̆ng anai. Nah. Tơ anai ñăm pia, ñăm pia lĕ anai. Boh su. Phŭn su đĭ čah tŭ anai. Anai, kiet, anai kiet kă ƀiă. Đŭng kiet kă đŏng hŏ, anai ñu anai, anai. Nah, glek, anai, hiam, anai. Čai kơ anai, kơ tip ơi. Kơ rơhing tip lin anai, ñă klă klă anai. Krŏ anai, phŭn tŭ anai, anai, lŏng tip ôh anai. Hiam lơi. Mŏk. Anai, ñă sŭk tŏ, tŏ lŭk, tŏ sŭk tŏ. Ƀơ̆ng mơ̆n đơi, la rao. Ñu ƀơi. Lĕ hê rŏk sang yơh. Thâo ƀuh ƀă ôh, ƀuh nuih ôh. Teng tang, teng tang. Anai dih ñi. Teng tang, teng tang. Yang đây nè, tar anai. Ôi, tar čao biă. Pla lu dih, pla. Đôr, čao biă. Tar anai, pla lu dih lĕ. Tar, mĭ bet brơi rai. Pia. Hlăk kơđi.